Gareth Jones ydw i, a dwi'n cadeirio Bwyllgor Menter a Dysgu yma yn y Cynulliad Cenedlaethol. Mae'n hanfodol y gall Cymru gynhyrchu'r gweithlu medru sydd ei angen ar gyfer lliwio economi iach a chynaladwy. Bydd yr ymchwiliad hwn yn canfod pa gyfleoedd a chymorth sydd ar gael ym meysydd gwyddoniaeth, technoleg, peirianneg a mathemateg drwy ein sefydliadau addysgol a thrwy ddysgu seiliedig ar waith. Bydd hefyd yn ystyried sut y mae gwahanol fentrau a pholisïau strategol Llywodraeth Cymru yn cynnal yr agenda gwyddoniaeth, technoleg, peirianneg a mathemateg.